No tervitus jälle, vahepeal on siis aega mööda läinud, olen terveks saanud ja sellega on kõik jälle korras ja saab jälle rahulikult hakata matkaauto jutte ja teemasid edasi tegema. Vahepeal siis nii palju infot, et oleme saanud mingisuguse osa materjalist kangastes kätte. Need on ilusti viidud mul ema juurde õmblemisse. Aga mis selle käigus nüüd selgus, oli see asi, et kui me võtsime vanad katted maha nende poroloonide pealt siis ja siis selgus see, mida hea, et me nägime, aga samas on teisipidi see asi, mida sa ei taha näha. Kui ma nüüd proovin siia vahele panna ühe pildi, ma ei tea, kas mul see õnnestub või ei õnnestu, aga igal juhul jah, see vaatepilt ei olnud ilus, et kõik madratsid olid ohtralt hallitust täis, rääkimata sellest, et nad olid määrdunud, nad meeletult ahisesid. Et siit kohalt ka kõigil teistel, kes te sõidate vanemate matkaautodega, siis võtke korraks need luku külje pealt lahti ja piiluge sinna madratsiste sisse, sest et 96 aasta autode originaal madratsid, need ei kannata kriitikat, et tervis, ma arvan, ei ole pigem see asi, millega peaksid teda riskima. Et nii ka meie, et need madratsid lähevad jätmekäitlusesse ja tellisime juba uue siis poroloni, et lõigatakse meile uued porolonid ka välja ja sinna teeme siis uued katted peale. Ja nii me saame esiteks hügieeniliselt puhta ja teiseks nagu ilma lõhnata ja ikkagi uued asjad, et selles suhtes on ühtepidi ikkagi hea meel, et me sinna sisse vaatasime, selle töö ette võtsime, et me ei hakanud nende madratsitega kuskil kämpima või tegema midagi. Aga meil on veel puudu nii-öelda nende pehmete detailide kangas, see on tellitud, et kui jõuab kohale, siis ma näitan seda kindlasti teile. Aga muud asjad on õmbla juurde viidud ja täna siis lähme veel naisega linna, vaatame kangapoest, et on vaja uusi lukke, sest et vanad on samamoodi jälle nii määrdunud ja see lukumeetri hind, vaatasime, ei ole nii üüratu, et ei kannataks uusi lukke sinna osta. Ja siis vaatame ka laepolstrile uue kanga, sest et see kangas, mis meil algselt oli, see oli liiga paks. Ja kuna sellel laepolstril on sellised hästi sügavad sellised kumerused, siis sinna ei oleks saanud ilusti seda kangast panna. Oleks saanud lasta polsterdajal sinna teha mingisugused õmblused, et oleks saanud selle ilusti panna. Aga siis oleks tekkinud küsimus, et kas see topeltkangas, mis õmbluskoha pealt jääb, et kas seda oleks saanud ilusti pärast tihendite vahele panna, et see laepolsterga ilusti jääks. Et pigem lähme seda vastupanu teed, et lähme otsima kangapoest või mingisugust venivamat musta kangast ja proovime sellega seda laepolstri asja ära lahendada. Et vahepeal saime ka tegelikult sisu rohkem lahti lammutatud ja kõik detailid on selles suhtes juba põhimõtteliselt ette valmistatud selleks, et saaks nüüd siis hakata seda nii-öelda õmblemistööd tegema, et praegu ootamegi lihtsalt, et madratseid saaks teha, siis on vaja uusi poroloone. Et muidu neid paraku teha ei saa. Ja nii on lihtsalt. Vaatame step by step, et ma usun, et tulemus jääb kindlasti äge. Et meil juba käivad mõtted peast läbi, et enne kui üldse seda mööblit kokku tagasi hakkame sinna panema pehmed mööblit, et võib-olla teeme mingisugused uuendused ja värskendused seal ongi see ennem ära, et ei ole ju mõtet, et me laome kõik asjad ilusti kokku ära ja siis mingi hetk mõtleme, et hakkame seal mingi värviparandustöid tegema, et siis hakkame jälle kõik asjad lahti kiskuma, et pigem siis juba kõik ühe jutiga ära teha. Aga vaatame, käime kõigepealt ära kangapoes, vaatame, mis me sealt saame. Võib-olla saame ise juba kuskilt nipet-näpet hakata midagi tegema ja ootame, millal polstrid või see porolon ära tuleb. Et siis, kui porolon on konkreetselt ära lõigatud, et siis on meil täpselt mööda tulemus, saame selle viia õmbleja juurde ja siis õmmeldakse sellele vastavalt siis selle poroloni suurusele siis kangas ümber sinna. Ja teeme siis nii, et kui jälle infot juurde tuleb, siis anname aga märku ja filmime seda asja üles, et teie aga püsige lainel.
nii, et olen tulnud vahepeal siia bussi, et teha natukene seda olemist siin puhtamaks, visata üleliigne sodi ja prügi siit välja, et homme õhtul viin selle bussi siis Flameco campi, kus hakatakse vaatama siis, et ei oleks gaasilekkeid ja tehakse niisugune korralised hooldused, asjad ära. Aga enne seda võiks natukene viisakamaks teha, sest et kui uued asjad kõmlemisest tulevad, siis on neid kuhugi panna, et mõtlesin, näitan korraks seisus praegu on, et siit õnnestus ikkagi sõbra abiga need seinapaneelid lahti saada, et saab need ka nüüd ilusti ja kenasti ära õmmelda. Aga noh, sodi on nüüd siin ju on tegelikult igal pool, et mis vajaks koristamist. Pluss on siin tegelikult tööriistad ja asjad kõik laiali, et tahaks need ära koristada. Aga ma arvan, et koristamine ei ole väga põnev asi, mida teile näidata, et koristan ära, et võib-olla näitan siis kas lõpptulemust võib-olla, aga igal juhul natuke jälle toimetame bussi kallal, et kuhugi poole jõuda. Jõudsin siis vahepeal koristamisega sinnamaani, et mõtlesin, et kisun selle punase vaiba siit välja. Et kuna iga kord, kui siia sisse tuled, on niisugune jube kopituse hais, et noh, need on nii mingid vanad ja väsinud kangad ja värgad siin, et viskan selle välja. Ja noh, muidugi see, mis siit alt vastu vaatas, noh, ütleme nii, et ei ole enam esimeses nooruses ja võib-olla ka kõige paremini paigaldatud laminaat. Ehk siis nagu vanade autode ehitamisega on juba endalgi eelnevalt kogemus, et kui sa hakkad kuskilt otsast midagi tegema, siis läheb see lumepall veerema ja veerema ja veerema, ehk siis selle asemel, et seda põrandat nüüd väga hoolikalt puhtaks teha, siis ma arvan, et ma viskan ta siit välja. Ja vaatame, et maja ehitusest tegelikult jäi meil LVT lippe järgi, et LVT võiks olla niisugune väga sobiv asi, mis panna matkaautosse, et ta kannatab niiskust ja ta on suhteliselt ikkagi kriimukindel. Et jah, väike jälle lisatöö juures, et kisume selle põranda ka siit üles ja siis paneme uue põranda, mis seal ikka.
väga keeruline see ei ole. Ja nüüd oleme aastas 96 tagasi. Et siin all on nüüd siuke linaljoom või ma ei tea, kuidas seda nimetatakse. Aga mis on positiivne, on tegelikult see, et see linajoom, mis siin all on, ta on küll väga määrdunud. Aga see on kõik pestav, puhastatav, selles suhtes ma seda ei karda. Aga positiivne on see, et ta on tegelikult üllatavalt hästi selles suhtes siin all säilinud. Ta on ilusti põhjaküljes kinni ja tal ei ole tekitanud mingisuguseid lainetusi või mingisugused niiskuskahjustused, vaata, et hakkab üles punduma. Et selles suhtes on ta positiivne. Et puhtaks teha ainult, siis tundub, et aluspind on piisavalt hea, et seda LVT panna, kuna LVT on siuke hästi õhukene plaat, siuke kummiplaat ja ta on meil tegelikult lipina, siis iga väikene nii-öelda kehv aluspind joonistab kohe välja, et teda on sellisel juhul ei saaks siis paigaldada, et kui näiteks laminaati sa saad enam-vähem siukene konarlikuma maa peale panna, et ta tekitab siukse ühtse tüki, siis LVT-d seda nii panna ei saa, et LVT-l on siuksed väikesed lipid ja see joonistab kohe välja. Aga ma usun, et selle saab siia panna. Ma vaatan, ma proovin nüüd ilusti ära puhastada selle põranda. Et puhastades on kõige parem näha seda, kas on kuskilt efekte või mitte, aga noh see kiht, mis siit alt välja tuli erinevatest aastaaegadest, siis noh, järjekordselt ma ütlen, et jumal tänatud, et me selle põranda üles võitsime, sest et see, mis elu siin all toimub, see on jällegi väga jube asi, et siukeses keskkonnas ei tahaks elada, et järjekordselt ka teile kõigile, kes te sõidate vanemate matkaautodega, et mõelge, missuguses keskkonnas te tegelikult magate, et kui keegi pole seda kunagi ennem väga renoveerinud, siis see on lihtsalt jah, päris jube. Aga vaatame, ma ei heida veel meelt, et hetkel tundub, et hakkama vaikselt just selle lammutusprotsessiga nagu lõpupoole saama. Et siin on veel mõned detailid võib-olla, mis on vaja ära võtta, et kappidel on siuksed pruunid kleepsud peale pandud, et kuna meil on ikkagi plaan need kapid ära värvida, et siis võib-olla peaks need pruunid kleepsud ikkagi tõenäoliselt ära võtma ilusti. Ja ma arvan, et siis sellega peakski olema nagu selles lammutusosa koha pealt okei juba, et siis saab hakata juba vaikselt justkui step by step uuendama, et siin on hästi palju erinevaid kahjustusi, ma ei tea, kas kaamera pildist näeb, aga on siukseid kahjustusi ja on erinevaid kruviauke seites. Ehk siis see kõik vajaks tegelikkuses liivapaberit ja puidupahtlit, et saaks ära kaotada kõik siuksed defektid, et noh, ma ei tea, kas ma siit saan selle kaameraga lakke näidata. Siukesed väikesed täkked, mis teoreetiliselt ilmselt on tekkinud selles, kui sa seda suurt redelit millega siis üles narisse ja sinna koha peale, voodi koha peale magama saab minna, et selle redeliga on üpris kerge siukesel väikesel pindalal tekitada kuhugile mööblile või siis laele kahjustusi, et aga noh, ma arvan, et need kõik saab ilusti puidupahtliga ära peita ja kui värvime üle kõik ilusti, siis ma arvan, igal juhul parem kui praegu ja värskem, et ma arvan, et see saab hea. Ja mis nagu meie jaoks ongi hästi oluline on see, et meil ei oleks siin sees mingisugust hallitust, et hakkaks mingisugusele tervisele see asi meile või lastele, et siis on ülioluline põhimõtteliselt iga nurgatagune ikkagi üle piiluda. Ja sellega tõenäoliselt kaob ka ära see sükene vastik vana ja kopitanud kanga ja mööblilõhn. Et siis on ju hea, kui lähed matkale ja teed auto ukse lahti ja sul on sükene hea värske kodune lõhn sees, et ei ole sul mingi kopituse haisu.
aga selge, ma hakkan siin veel põrandat puhastama ja siis vaatan, mis ma veel teen täna, et võib-olla kisun neid tõesti siis kapi ustelt neid kleepse maha, et ja mingi hetk võib-olla peab siis minema poodi mingit pahtlit võtma ja hakkama ikkagi kuskilt otsast taastama kogu seda asja, et kaua me siin lammutame seda majakest, et tegelikult aeg ju tiksub peale, kui täna on 9. märts juba ja kui meil siin oli plaan ikkagi aprilli lõpu poole hakata kuhugile poole sellega sõitma või noh, esimesed sõidud teha, siis tegelikult ega väga palju enam aega polegi jäänud, et iga õhtu ja päev ei ole võimalik seda ehitada ka, et on mõned muud toimetused ka ikka nagu väikeste lastega ikka on. aga selge, ma rohkem ei lobise, toimetan edasi ja teen teile vahepeal mingisuguseid klippe siia juurde. nii, sai siis enam-vähem see buss suuremast ämblikuvõrgust puhtaks tehtud ja suuremast sodist, et nüüd jääb järele ainult põhimõtteliselt uuesti hakata ehitama ja taastama seda. aga vahepeal käis naine siin ja talle muidugi ei sobinud praegune vanni. ja ta hakkas seda siit otsast lammutama, aga kuna see põrand on tehtud kellegi poolt väga huvitava lahendusega, ehk siis põhimõtteliselt iga kivikene, mis seal on siis pandud silikoniga ja noh, naine arvas, et ta võib ise selle ära nokkida, et ma arvan, et las ta siis nokib selle ära. et silikoni ja kuuma liimiga on siin autos vist enamus asjad kokku pandud, et küll oli seda laminaati siia ohtralt pandud silikoniga, siis oli kuuma liimi pandud talle veel, et noh, igalühel omad ehitusvõtted. aga siit kohas ma tõmban siis selle video hetkel kokku, et oli siukene veidikene võib-olla lühem või siukene lammutuslik video, et vaatame nüüd, kui see vannitoa osa ka on ära lammutatud, siis peaks olema see hetk, kus nüüd võiks hakata mingid asjad toimuma nagu taastamise poole pealt, et praegu on nagu usinasti lammutatud ainult. aga kui sulle endiselt meeldivad meie videod, siis pane ikka like, subscribe ja võid alati siia alla midagi kommenteerida, mida teeksid sina teistmoodi või kuidas on sinul kogemused selliste vanade matkaautodega, et kui oled taastanud või kui sul on mingeid huvitavaid näiteks Eesti inimeste videoid pakkuda, kes ka matkaautodega tegelevad, et võid alati siia alla kommentaari panna, et mulle endal isiklikult väga meeldib vaadata neid õhtuti, kui lapsed magama on läinud, et siis YouTube'ist vaadata neid teiste inimeste matkavideoid. et aga näeme järgmine kord ja loodame, et siis on juba mingisugused uued tuuled ja midagi on hakatud ikkagi ehitama hakatud ka, et praegu on sisuliselt jah ainult lammutamine ja siukene võib-olla väga jutukad videod, et ei ole nagu nii-öelda seda arengut väga näha olnud. aga okei, mis ma ikka lobisen. Tšau!